Akko niedawno wypuściło nową, ulepszoną serię klawiatur akrylowych ACR Pro. Do wyboru mamy ACR Pro 68, ACR Pro 75 oraz ACR Pro Alice Plus. Uważam, że są to jedne z najlepszych prebuildów dostępnych obecnie na rynku. W cenie oscylującej w okolicy 110 euro dostajemy klawiaturę ze switchami, pełnym setem kickupów, dodatkowym plate'em, całym zestawem pianek wygłuszających oraz zakręconym kablem. Jest to naprawdę dobry deal, a na dodatek z kodem PIXEL macie jeszcze 10% zniżki. Jeśli jesteście zainteresowani zgarnięciem takiej klawiatury dla siebie, to link znajdziecie w opisie. Dziś przyjrzymy się dokładniej klawiaturze 65% ACR Pro 68. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym powiedzieć kilka słów o dzisiejszym sponsorze PCBWay. PCBWay to wiodący producent płytek drukowanych PCB, który może obrócić Wasze pomysły w realne prototypy. W ofercie posiadają usługi takie jak obróbka metali CNC, wydruki 3D, produkcja płytek drukowanych i wiele innych. Gwarantują niskie ceny, szybkie czasy realizacji oraz bardzo dobre wsparcie klienta. Z PCBWay można zrealizować praktycznie dowolny pomysł, jak na przykład własna customowa klawiatura. W opisie znajdziecie link do ich strony, gdzie możecie zapoznać się dokładnie z ich ofertą. Najpierw unboxing, tak więc łapka w górę i lecimy. Pudełko, w którym przychodzi klawiatura, jest całkiem spore, a to za sprawą dodatkowych akcesoriów, które znajdziemy w środku. Ale po kolei. Pod ochronną warstwą pianki na pierwszy ogień idzie dodatkowy plate z poliwęglanu. Bardzo elastyczny. Niżej jest klawiatura, w której zamontowany jest plate z aluminium. W mniejszym pudełeczku pierwsze, co rzuca się w oczy, to torebki z dodatkowymi kickupami. I nie jest to raptem kilka akcentów, ale razem z tymi założonymi na klawiaturze tworzą cały set. Ponad 190 nakładek z różnymi wariantami. Sam ten zestaw wart jest około 50 euro. Mamy też zakręcony kabel, zapasowe gaskety, bo tak, ACR Pro jest gasket mounted, dodatkową płytkę z portem USB-C, klucz do rozkręcania obudowy, kickup puller oraz switch puller i na koniec doklejane nóżki do podniesienia kąta nachylenia w klawiaturze. ACR jest to skrót od akrylik. Case klawiatury jest wykonany z mlecznego, półprzeźroczystego akrylu. Składa się z dwóch części wycinanych maszynowo, dolnej i górnej. W odróżnieniu od poprzednich wersji, gdzie obudowa składała się z kilku warstw ułożonych na sobie. Uważam, że jest to dużo lepsze rozwiązanie, bardziej eleganckie. Części obudowy są bardzo dobrze spasowane. Powierzchnia jest matowa i przyjemna w dotyku, a krawędzie są zaokrąglone. ACR Pro 68 to klawiatura 65% z dość nietypowym layoutem. Po prawej stronie mamy delikatnie oddzielone strzałki oraz blok z klawiszami Insert, Delete, Page Up oraz Page Down, a między nimi ciekawy akcent w postaci metalowego znaczka przedstawiającego dwie pandy. Przyznam, że prezentuje się to bardzo fajnie, a sama plakietka jest na magnes, więc można ją łatwo zdjąć i pomyśleć nad czymś bardziej spersonalizowanym, jeśli mamy na to ochotę. Jak wspomniałem wcześniej, plate w klawiaturze mocowany jest na silikonowych gasketach. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ gdy najdzie nas ochota na zmianę płytki, wystarczy, że zdejmiemy gaskety z jednej i założymy na drugą. Nie musimy przyklejać, odklejać żadnej pianki. Jest to bardzo wygodne. Flex nie jest tu jakiś olbrzymi i powiedziałbym, że ACR Pro jest raczej po sztywniejszej stronie, ale niekoniecznie musi być to minus. Uginanie delikatnie czuć podczas użytkowania, a gaskety zapewniają dobrą izolację plate i PCB od obudowy klawiatury, co korzystnie wpływa na jej akustykę. Niewątpliwą zaletą budowy z mlecznego akrylu jest fakt, że bardzo ładnie przepuszcza ona podświetlenie RGB spod klawiszy jak i underglow. Tak więc fani światełek będą w pełni usatysfakcjonowani. Do dyspozycji jest sporo trybów świecenia, między którymi można przełączać się bezpośrednio z poziomu klawiatury lub z aplikacji Akko Cloud. W aplikacji oprócz ustawień RGB możemy przemapować klawisze według uznania oraz stworzyć swoje makra. Aplikacja jest prosta, ale posiada wszystko, czego trzeba, żeby ustawić sobie klawiaturę pod swoje wymagania. Jeśli chodzi o wariacje, to niestety chwilowo nie ma zbyt wiele opcji. Klawiatury są dostępne w jednej konfiguracji. Mleczno-biały akryl, do tego kickupy ASA Black on White, a switche jakie jeżeli mamy to Akko CS Crystal. Niedługo pojawią się dodatkowe wersje kolorystyczne, malowana czarna oraz biała, więc warto się chwilę wstrzymać, jeśli obecna kolorystyka nie przypadła Wam do gustu.
Fakt, że mamy tutaj pełny komplet keycapów jest godny podziwu. Oprócz nakładek, które znajdują się na klawiaturze, reszta setu czeka na nas zapakowana w pudełeczku na wypadek, gdybyśmy chcieli przełożyć je na inną klawiaturę. Wsparcie dla różnych layoutów jest bardzo duże, więc nie trzeba się obawiać, że czegoś nam zabraknie. Dodatkowo do kolorystyki Black on White mamy czarne akcenty. Keycapy te są wykonane z PBT metodą Double Shot i mimo, że przy tej technice trwałość keycapów będzie bardzo dobra, to jednak zdarzają się wizualne niedociągnięcia. Niektóre litery są wyraźnie grubsze od innych, co przy dużym kontraście widać czarno na białym. Pod keycapami mamy nowe switche Akko, aktualnie dostępne jedynie w tych klawiaturach. Nie ma możliwości zakupienia ich osobno. Są to switche Akko CS Crystal. Mają w pełni przeźroczystą obudowę, co dodatkowo uwydatnia RGB w klawiaturze. Nie ma informacji na temat materiału, z jakich są one zrobione i mogę się tylko domyślać, że housing jest z poliwęglanu, a trzpień raczej standardowo z polioksymetylenu. Są to switche liniowe, stosunkowo lekkie, aktywowane siłą 43 gramów na wysokości 1,6 mm. Nie są przesadnie gładkie i delikatnie pingują, ale to dlatego, że są suche w środku. Nie zauważyłem żadnych oznak fabrycznego smarowania. Podejrzewam, że po nasmarowaniu będą działać bardzo przyjemnie. Switche siedzą w gniazdach hot swap i można je bez problemu wyjmować, np. przy pomocy fajnego switch pullera dołączonego do zestawu, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te przełączniki nasmarować. LEDy są tutaj w układzie północnym, ale nie ma obawy o jakiekolwiek interferencje i kapów ze switchami. Profil ASA eliminuje ten problem. Zostaje jeszcze kwestia stabilizatorów. Mamy tutaj stabilizatory plate mounted, ale jest też przewidziane wsparcie dla stabów mocowanych na PCB. Jeśli chodzi o stabilizatory, które są zamontowane w klawiaturze, to są one fabrycznie smarowane i out of the box serwują nam naprawdę solidne doznania. Brzmią całkiem przyzwoicie i jeśli komuś nie chce się bawić w dopieszczanie ich, to myślę, że spokojnie może korzystać ze stokowych. Ale zaciekawiło mnie to wsparcie dla stabilizatorów PCB Mounted, bo akurat w podobnym czasie jak klawiatury, Akko wypuściło swój set stabilizatorów Screw-In i tak się składa, że mogłem te staby przetestować razem z klawiaturką. I muszę przyznać, że wypadają one bardzo fajnie. Komplet jest pokaźny, 9 stabilizatorów, 2 jednostki, 1.625 i 1.7, więc tak naprawdę może starczyć nawet na dwie klawiatury, a kosztuje 14 euro. Po nasmarowaniu i zamontowaniu na PCB chodzą one naprawdę nieźle. Szkoda tylko, że nie znalazły się one domyślnie w zestawie z klawiaturą, ale niewielkim kosztem można zrobić całkiem solidny upgrade. Naprawdę polecam. Najfajniejsze w tej klawiaturze jest to, że mamy sporo opcji na kustomizację. Do wyboru jest plate z aluminium lub poliwęglanu, a do tego kombinacje z różnymi warstwami wygłuszającymi. Mamy tu piankę poron między plate a PCB, cienką warstwę silikonową pod switche na PCB oraz wypełnienie case z pianki EVA. Możemy wybrać sobie, czy chcemy zastosować wszystkie naraz, czy może z której zrezygnować na rzecz innej charakterystyki dźwięku lub lepszego uginania się PCB, jeśli na przykład wyjmiemy piankę z obudowy. Kombinacji jest sporo i można się fajnie bawić. Zapraszam Was na sound test w dwóch konfiguracjach. Stokową na aluminiowej płytce z plate mounted stabami i wszystkimi piankami oraz po wymianie plate na poliwęglan z stabilizatorami Screw-In od Akko i bez pianki poron. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie i jaka byłaby Wasza konfiguracja.
Muszę przyznać, że Akko ACR Pro 68 zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Dostajemy naprawdę solidny zestaw w dobrej cenie. Jest tu wszystko, co może być potrzebne do złożenia swojej pierwszej klawiatury. Uważam, że na początek przygody jest to najlepszy wybór. Możemy przetestować różne konfiguracje, tak aby dopasować feeling i dźwięk klawiatury pod swoje preferencje. Szkoda, że na pokładzie nie znalazły się nowe stabilizatory screw-in, ale jest tu zawsze miejsce na upgrade, jeśli zajdzie taka potrzeba. Do tego mamy cały set keycapów, więc jeśli będziemy chcieli przesiąść się w przyszłości na inną klawiaturę, to możemy być pewni, że te keycapy będą pasować, a są to naprawdę przyzwoite jakościowo nakładki. Mam nadzieję, że niedociągnięcia na legendach to odosobniony przypadek i trafił się tylko w moim egzemplarzu. Podziękowania dla Akko za podesłanie klawiatury oraz stabilizatorów do testów. Naprawdę uważam, że wykonaliście dobrą robotę i jak najbardziej polecam ACR Pro 68. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tej klawiatury, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeśli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to najwyższa pora to zmienić. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.